Tikulandireni ku program yathu ya The Plan pano pa Times. Dzina langa ndi Patrick Kankwatira. Programu iyi lero ikufikani kuchokera ku Lilongwe, kumene tili kuno ndi ku maofesi a Cannabis Regulatory Authority. Ili ndi bungwe limene lakhazikitsidwa ndi boma kuti liyang'anire kukhazikitsa kwa ulimi wa chamba cha mankhwala ndi kupangira zina ndi zina. Nkhani imene inali yayikulu kwambiri masiku apitawa, koma kufikira chaka chathachi zinaoneka kuti zinaoneka mutu, zinabereka mwana. Kunayamba ndithu bungwe limeneli ngati limene linakhazikitsidwa kuti no lipange groundwork yonse yoonesesa kuti gule ameneyu ulimi wa chamba usangokhala nkhani koma zichitike. So lero tili kunoko kuti timve mvemvemve kuti kodi zikuchitika so far ndi zotani, makamaka ulimi wa chambawu, chamba cha mankhwalachi ndi ulimi wanji. Nkhani zake mafunso ndi ambiri. Kuti andithandize kumva zimenezizi, tili ndi khala pa mpando wa bungwe limene lili la Cannabis Regulatory Authority. Awa ndi Bambo Boniface Kadzamira. Ndakulandirani sana. Zikomo kwambiri, thokoza. Inuyo panopo kuyamba kwake tinene kuti mumamva bwanji mu mtima mwanu mukayang'ana mbuyo ku 20 kandi 14 and 15 kumene munayamba nkhani imeneyo Nyumba ya Malamulo kuti anthuni Malawi kuno tiye tiganize zoyamba ulimi wachamba, kuti ino panopo ndinu chairman wa bungwe limene likuchita zimenezo, mumva bwanji? Choyamba timangothokoza Mulungu chifukwa zonse kuti zitheke ndi mwini wake Chauta. Chachiwiri, ndimathokoza boma komanso parliament kuti angakhale kunali kovuta kuti anthu amvetsetse masiku oyambirirawo, koma kumapeto kwake atazazimvetsetsa, boma, parliament anavomereza mpaka na kukhazikitsa bungwe limene tikuwalitcha CRA. Kachitatu, sinimayiwala kupanga salute zanga MP 1999 2004, Honorable Joe Manduwa. Ngati mungakumbukire, Honorable Joe Manduwa anapanga raise nkhani imene Nyumba ya Malamulo kwa koyamba kwenikweni ma 2000, koma anthu anangosekaseka, ya basi, inangofa just like that. Ndiye ndi munthu choonera kuti anayatsa moto ndithu, moto chankuzima. Ineyo ndimanena kuti ndangopitiliza pamene analekeza iye uja, koma kungoti ineyo nangopanga vawo kuti ah, ichichi chitheke ndi zimene ndaziwerengazi, ndiyesetsa anthu achimvetsetse. Ngati angakane, akane atachimvetsetsa. Koma mwayi anthu anamvetsetsa, boma ndikuvomereza. Lero tikumanena kuti tili ndi bungwe limeneli oti ndimayamika Chauta, ndimayamika government, ndimayamika parliament, ma MP anzanga onse amene kuyambira kunali kovuta koma kenako anadzamvetsetsa. Komanso ndiyamike mwapadera this current crop ya ma MP fund amene anapanga pass, anapanga enact lamulo kuti tsopano tikhoza kukhala ndi lamulo lokhazikika. Chaka chathachi. Chaka 2020. Yeah, I mean 2020. Yes, zoona. Tsopano ndi Cannabis Regulatory Authority, bungwe limene likumangotchulidwa mwachidule kuti CRA, makamaka no ntchito yake ndi iti? Zikomo kwambiri. Ntchito ndi udindo wa bungwe limeneli kwakukulu ndikungo kuyang'anira kapena kuyendetsa, muchizungu tikati kupanga regulate industry ya cannabis, the whole value chain ya cannabis, ungoyambira ku mbewu mpaka na ku processing and export. Ndikuti ifeyo ntchito yathu yayikulu ndikupanga regulate, komanso apart from that ndikuonetsetsa kuti Amalawi nawonso ali empowered, atenga nawo gawo pa ulimi umene wachamba. Ndikuonetsetsanso kuona kuti ngati pali ma partnerships kapena ma JVs, ifeyo tionetsetse kuti zimene zikuchitika kunjako zikugwirizana ndi lamulo la cannabis. JV, joint venture. Ma joint ventures. Cannabis Act imanena kuti munthu olima chamba ku Malawi akhale yekhayekhayo amene ali registered entity, akuti legal person. Ku Malawi. Ku Malawi, ndoti akhale ndi chitupa, registration ya company. Kandi registration In Malawi. In Malawi. Registration ya cooperative kapena registration kapena joint venture. Ndi zimene lamulo linakhazikitsa kuti as a control measure kuti olima tionetsetse kuti ali ndi zinthu zimene zomuyenereza. So kunena momveka bwino mwatchutchutchu, komano ine in a nutshell, ulimi umenewu wa chamba ichichi chimene tikuti industrial, medicinal, wa mankhwala, phindu lake ndi lotani? Kunena momveka bwino kuti timve kuti chifukwa chani tafika pamene papa poti mpaka tiyambe ulimi umenewu. Zikomo kwambiri. Ene akewo amapanga describe cannabis as a magic plant. Ena amaitcha kuti power plant. Ndi mbewu iji yonena kuti Kodi si imene ili nzithunzi? Ndi imene kumbuyo kwanuyo, ndiye chambacho chimenecho. Chabwino. Imene iyi ikuoneka kuti ili ndi phindu munjira zambiri chifukwa chakuti ndi mbewu imene mukhoza kupangako ma products ochuluka. Mukawerenga kwa amene anapanga research komanso ma literature, local or internationally, mupeza kuti amanena kuti there are over 25,000 products. 5000? Not 5. 25. 25,000 products that you can make out of hemp. So it's the huge industry. It's a huge industry, ingofunika kuti kuimvetsetsa ndi kuchita zoyendererazo. Ndi industry yonena kuti ikhoza kusintha zinthu zambiri, moyo wa enake olima komanso angakhale moyo wa dziko. Koma mwachidule ndingokuliyankhani kuti ndi industry yayikulu. Si ma industries ena amene agri-based amakhala mwina product imodzi olo ziwiri. Tikakamba tobacco amene timadalira ife, ndiye kuti timatumiza kuti anthu akapange masigareti azikasuta. Chimanga chathuchi ndoti apangeko ufa ndi zinazo kama ma cornflakes and what have you. Mpunga mwina product imodzi kapena ziwiri. Koma tikakamba hemp kapena cannabis, ma products ake ndi ambiri kwa basi, ofunika machinery, ena osafunika so heavy machinery. Ujeni, kumbali ya malo, nthaka yovomera mbewu imeneyi kwathu kuno, tili bwanji? Oho, funso labwino kwambiri. Boma litavomereza kuti tikhoza kuyamba ulimi umenewo, panali ma trials amene anachitika pawiri. Tinachita ma trials a industrial hemp, chamba chopangira zosiyanasiyana za mafactory. Ma trials amene tinachitira ku Chitedze, amene anali otsogozedwa ndi boma mogwirizana ndi Envagro, private bwino, kandi yozizirayo, kandi ya humid yotentha, kandi ya kuno kuntunda kuno. Chamba chinasonyeza kuti chikhoza kuchita bwino ma climate onse amene tinawo m'Malawi muno. Ndiye climate yathu ili bwino, komanso ma soils athu ali bwino, angakhale madzi athu ali bwino. Kutanthauza kuti chambachi ndi ulimi umene utha kumalimidwa zigawo zonse mdziko muno? Ukhoza kulimidwa zigawo zonse mdziko muno, komanso ukhoza kulimidwa nyengo zonse, nyengo ya mvula komanso nyengo yopanda mvula. With irrigation? With irrigation. CRA, Cannabis Regulatory Authority, muli pati? What have you mwachita zotani to ensure kuti ntchitoyi iyamba? Zikomo kwambiri. Atakhazikitsa board in September 2020, kunalibe funding ina iliyonse until October, parliament ya October 2020, ndi pamene anatipatsako ndalama yokwana 100 million. But before that titakhazikitsa board ndikuona chidwi chimene chinali Amalawi across the country. It was chidwi chachikulu kwambiri. Chinali chidwi chachikulu kwambiri chakuti anthu anaona ngati kuti tsopano yabwera mbewu imene mwina imene ikhoza kutipatsako ndalama zochuluka, chifukwa cha amene anthu anakhumudwira ndi mbewu zosiyanasiyana. Makamaka fodya amene. Makamaka fodya amene. Ndiye kunalidi chidwi chachikulu. Ndiye tinaona kuti tidikire all processes zikhale in place, ndiye kuti sitiyamba mufulumira. Ndiye ndimathokoza ma board members anzanga oyambirirawo, nditafotokozera kuti. We don't have any funding now, koma ndimaganiza kuti mwina tingoyambapo kupanga put things into place. Faja kuti anthu alime, ndi pafunika tikhale ma regulations, tikhale ndi chani, tikhale ndi chani. Ndiye tikadikira kuti zonse zikhale bwinobwino, mwina sitingayambe mofulumira. Ndiye anzanga anamvetsetsa nkuvomera oti we started meeting without any logistical support. Timangokumana ngati ma volunteer. Ngati ma volunteer. Komanso ndipezepo mwayi ndathokoza kuchitedze. Dr Makumba ndi timu yawo anali very supportive. Anatilola kugwiritsa ntchito ma facilities awo. Ndi titakumana kangapo, tina inake ife tinangoona kuti ndiye kuti ime tapanga ma board meeting kawiri katatu, komanso ma subcommittee akumana kawiri katatu, inake ife tinaona ngati I think tafikapo tsopano, we can invite Amalawi apange submit ma application kuti tapatsa ma license, fa ndiye requirement ya mu act. Ndiye chifukwa cha overwhelming response response ya anthu imene anali nayo, anthu anapanga submit, anapanga express interest. Interest kwambiri. We received expression of interest close to 100. Yeah, between October, November, I think, and December. Then titauza, "Okay, now submit your proposals, business plan and what have you." For the act says akamapanga submit their application, ayikemonso business plan imene imakhala ndi ma details onse. Nkhani ya seed of take and munda kumene uli ndi zina ndi zoterozo. Ndiye ma applications atabwera December, kupita towards December, but target inayo kuti titenga advantage chifukwa cha rainy season ikubwera 2020 2021, kuti anthu akhoza yamba kudzala December, January. Nafenso thamene kuti sitikuimvetsa bwinobwino kuti industry imatani, nafenso kuti, "Oh, board ili malo, let's roll out." Uyambike ulimi. Uyambike ulimi. Ndiye anthu apanga submit ma applications, secretariat plus the subcommittee ya board ya technical kukakhala pasi nkukaona ma applications aja, anadzapezeka kuti pa applications aja anali offside, samagwirizana ndi zimene zinali mu act. Guidance inachepa. Chifukwa act muchitakuuzani kuyambira kuti the act yathu yonseyo imaoneka ngati ndi ma regulations. Imafotokoza each stage zoti zichitike. The technical committee itakhala pasi naudzaona kuti ayi, ma applications watu ali completely Out. offside. Sagwirizana ndi act, tiphwanya lamulo. What do we do? Tinawalemberanso anthu aja. Imeneyo November, December. November, 2020. December. Tsopano talemberanso anthu aja, totalandira, koma muli ma shortfalls. Awa, can we work on this, can we work on this, can we work on this? Mbali nayi ngati board tinaonanso kuti okay, we cannot blame the people, chifukwa kuti ifeyo timene upanga develop pa regulations athu tipangenso develop mwina selection criteria yogwirizana ndi zimene act ikufuna. Ndeno the board, the technical committee did a good job. Anapanga develop selection criteria ndi zonse zofunika. Then we said, "Okay, we'll be using this selection criteria whenever talandira ma applications, ma licenses." That was now by December. Unfortunately, tikulowa January, that time kuti tinapanga prepare, but I think since tapanga develop selection criteria, anthu tauza kuti ma gaps akonze bwinobwino, ma shortfalls akonze, ambiri complied. Tikuti tsopano tikakumane January to at least issue license kwamene timaona kuti oyambirira akwaniritsa. Basi, board was dissolved. It was dissolved because the act says kuti board ya CRA izikhala ndi three women and two men. Ndiye tinali imene inkapangidwa ndi anthu 5. And five board members and six ex officials from the ministry. So amene munenawa anali ma board members. Five. Five. Yaja. Five yaja. Three women, two men. Three women, two men. Ndiye wina tinali ndi four men, one, one woman. So itapita ku justice, Attorney General anati, No, I cannot gazette this board. It's illegally constituted." Constituted. Ikufunika ipangidwenso. Nde we remained dissolved January, February mpaka na March. We couldn't do anything. March 2021, then inapangidwa also constitute, I think, first week ya April ndimene imapangidwa constitute. So pano mogwirizana ndi lamulo lija kuti three women, two men. Men. Pamene khanga tilapanga tambo panga resume tsopano ma processes aja. Nde so far, in terms of ma license, saname, zinthu zayenda bwino. Anapanga submit ma application anthu ambiri. Taperekako ma license okwana 126 pakali pano, ma category osiyanasiyana, chifukwa ma license athu alipo angapo. Pali license yolima ndi kugulitsa, imene ndi license imodzi. Kulima ndi kugulitsa. Cultivation and sale. Ndeti ndi license ya processing, ndeti ndi license ya distribution, ndeti ndi license ya amene afuna kupanga za lab testing, ndeti ndi ma license ya research. Yeah, tili ndi ma license ama pharmacy and hospitals, yeah, amene afuna kukha kumagwiritsa ntchito hemp based medicines. Ma license onse alipo. I think ngati sakunama ali about 9 or 10, ma categories osiyanasiyana. Ndiye tinapereka ma license okwana 126. Ma category amene Ma category wawo. osiyanasiyanawo, komanso ndimayenera kuonjezera license ya industrial hemp komanso license ya medicinal cannabis. Ndiye tinapereka ma license 126. Pa 126 po, 21 ndi amene anapanga apply za medicinal cannabis, 70 industrial hemp, 10 I think distribution kapena processing, then 4 ndi za research, 2 research, 2 lab, 4 ina I think ndi distribution, ena 10 ndi processing. Mukati distribution, very briefly, ikuyimira chani makamaka distribution ya mtundu wanji? Okay, anthu alima cannabis, yedi, apanga harvest, they want to transfer the product, the biomass, kakuchoka kumunda kudzabwera ku factory, kapena apanga process zonse zatha, akufuna mwina apange distribute kuma retail shops, azofunika ma retail shops zija. Kuti apanga ma by products. Yeah, ndiye akuyenera kukhala that license kuti they are ndiwovomerezeka kunyamula katundu ameneyi. Oh, sinakhala yongonyamula Ayi. basi, chifukwa uli ndi truck. Ayi, ulibe kuti lero ndini truck ndikukatenga chamba, ngwene ukhala ndi license. Oh, part of the regulation. Is part of the regulation. Fa chimene mudziwe chakuti ulimi umenewu uli highly regulated, highly regulated. Why? Chifukwa chani? Uli highly regulated chifukwa chakuti mbuyo mukalero anatenga chamba ngati ndi drug, eti. Ndikunena kuti mbuyomo chifukwa chakuti panopo zinthu zikusintha. Anatenga chamba ngati ndi drug, kungoti chalima apa, wachilima apapa, basi ndo ndi wozungulira mutu, wazungulira kale mutu. Mukusuta. Mukusuta. Mpaka na inafikapo nthawi kumaganiza kuti anthu onse akuba ndi kuti amasuta chamba, anthu onse ogwirira, Akupha. Akupha amasuta chamba, ogwirira azimayi, ochita cholakwika amakuti amene ndi mkwachamba. Koma sikuti zinali zoona. Zinali ndi nkhani yayikulu kwambiri, koma sizinali zoona kwenikweni. So kukhwimisako ndikofuna kuonesesa kuti kuonetsetsa kuti ma zisaoneke ngati zoona zimene. Ma abuse aja, fa tivomere pano kuti alipo anthu ena moyo wawo ndi otero, akhoza kufunitsitsa kuti apange ba abuse, eti. Mwapatsa license yoti imani industrial hemp kapena medicinal cannabis, iwo wapanga zimenezo kuti akapange ma drug. Mwandipesesa? Amene akupanga abuse. Ndipo pewa kuti anthu asapange zimenezo, chifukwa pali ma restrictions. Okay, now mmene mukunena mukutanthauza kuti mbewu yomweyi ili kumbuyo kwangayi, imene kodi imene ndi industrial medicinal? Kungoona chithunzi chimene chikuoneka apa, sungasiyanitse. Sungasiyanitse kuti ndi industrial kapena it's medicinal. Okay, fine. Fa imaoneka mofanana. Very good. Chimene chimasiyanitsa ndi utoto wakewo. Akachiyeza anthu utoto wakewo amadziwa kuti uyu THC ndi wokwera, umumu THC ndi wochepa. Ochepayo ndi ya industrial. Ndiye wochepa ndi industrial. Akakhala ndi utoto ochuluka umene timati THC, ndiye mmene imakhala mankhwala. medicine. Tsopano kutanthauza kuti ndafunsa zimenezo ndi cholinga chakuti kutanthauza kuti mbewu yomweyi imene tikuti chamba cha mankhwala ndi zina zotero chikhoza kusutidwa. Industrial hemp. Ndingoti mbewu zonsezo zikhoza kusutidwa, right? Ndi chamba ndithu. Ndi chamba ndithu. Ukasuta mupanga abuse, ndacha makhani ma side effects, oti they go high, chani chani, zizungu zake amadero, eh. Kwenikweni kakhati imene inali medicinal cannabis. Yeah? Chifukwa chake kalimidwe ka medicinal cannabis kamakhala very kumakhala restrictions ambiri kuti mulime in a controlled environment. Kusiyana ndi even industrial. Industrial ndi mbewu, it's an agricultural plant, ukhoza kulima potero. Olo munthu utati, "Okay, lero ndikukaba kumene uja munda ndaso usute," olo utasuta ndowa 10, pamene chingachitike? Fa mulibe utoto uja wozunguza mutuwo, eh? Ndimakondopereka chitsanzo cha thobwa ndi chibuku beer. Chimanga chomwechi timapangako thobwa. Chimanga chomwecho timapangako Opec beer, chibuku, eti? Ndi industrial ndiye thobwa kuchoka kuchimanga, eti? Pamene medicinal ndiye chibuku chochoka kuchimanga. Limene thobwalo mutha kumwa mgolo wathunthu, simuledzera. Ungodwala nacho, ungodwala ndiwe ndi mmimba. Wake mutsegula. Ndimene example imene ndingapereke ndimene yoyo, koma kungoiona mbewu sungasiyanitse. Ayi, sungasiyanitse pokhapokha ma experts iwo amadziwa, chifukwa pali mbewu ina ya industrial imamera imachita otalika chonchi, komanso ndikadzalidwe kake, yeti? Pamene medicinal ilinso ndikadzalidwe kake, ilinso ndimene imatulukira. Chabwino, tsopano ndi izo mwanena ti summary ya pamene tili ndi bungwe limeneli panopo. Mwanena kuti mwatulusako ma license 126. Yes. Tsopano nkhani imene yatuluka poyera ndiyonena kuti pabwera langizo lokuti anthu azikhala m'magulu, akupanga ma cooperatives. Now mukamati 126 licenses, zikutanthauza 126 cooperatives kapena zikutanthauza chani? Aha, zikomo kwambiri, funso labwino. Muja ndinanenera muja onera kuti ndi ma category osiyanasiyana. Ndinanena kuti 21 licenses ndi makampani ndi mabungwe ndi ma cooperatives amene anapanga apply medicinal cannabis. 21. 21. 70 ndi makampani, ma cooperatives ndi ma individuals amene anapanga apply industrial, pamene 10 ndi amene anapanga apply processing, 4 anapanga apply distribution, 2 anapanga apply research, 2 anapanga apply lab testing. Yeah, onsewo combined akubwera 126. Koma out of those muli ma cooperatives, Oh, makampani. Muli makampani ena, standalone companies, ndiye muli I think ma joint ventures nawo angapo, koma amene anachuluka kwambiri ndi ma cooperative. Tsopano nkhani ino ndi imeneyoyo kuti ndi chifukwa chani malamulowa mmene mumapanga munaganiza kuti pasakhale ma individual? Chifukwa onsewo magulu mukutchulawo palibepo individual amenepo. Lamuloso sililola individual. Chifukwa chani? Individual ukhoza kukhalapo ngati uli ndi registered company, not, Oh, not, through a company, not as a person. No, ife timapanga recognize a registered entity. Ndi pamene popo ndi pamene ndikufunsa kuti chifukwa chake chenicheni chinali chotani kuti andi anthuwa mukwayika mmagulu, cooperative. Ndi chikhulupiriro kuti a parliament, komanso ndi amene tiyambe ndi amene anapanga draft Malamulo. Malamulowo nkuwapita parliament pamene ndikuvomereza, anali ataona the nature ya industry kuti imafunika chani, chifukwa muchitinakamba kuyamba kuti si ulimu chongo kuti ndidzuka lero ndikadzala, basi chikakhwima ndikukamanga ndikupisa kwa ADMARC kapena ku auction. Pamakhala ndondomeko. Two, zofunika mulimizo nzambiri. Ndiye ma framers a lamulo limene anaona kuti, oh, ifeyo makamaka ngati kwathu kuno kumalawi kuno, alimi athu kuti ndithu akwanitse zofunika, kufikira zonsezi. Kufikira zonsezi, mwina kukhala kovuta kuti aliyense apange payekha, koma akakhala m'magulu ndikuti atha kukwaniritsa zimene zingafunike mu mmenewo. Ndi in their wisdom anaona nkofunika ndithu kuti olima akhale ndithu ma cooperatives kapena ma partnership kapena registered entity. Pakumveka chifukwa ndikunenera kuti pakumveka. Ndikuganizira za nkhani ya license yeniyeniyo, kuti si license yoti ungadzuke lero kuti ndikukagula license ya cannabis. Kuli license ina, I think medicinal yo mwayika ili pa 7.5 million. Yeah, it's 7.5 million. Per annum. Iyi yaucheni ya industrial, I think it's 1.5 million. 1.6. 1.6 million. 1.6, yeah. Ndalama zimene zonso kumayo ndalama zambiri. Ndi ndalama zambiri. Now ulimi uwu umabwera ndi cholinga chokuti upereke mpumulo kuchoka, utipase mpata wokuti mwina kufodya kuvuta, tikuyenera kupeza alternative, koma alternative yo ikhale yogwirika m'manja, Zoona. yoti ipindula. Ndi mapeto ake mukuzabweresano chinthu chija mmene mwaneneramo kuti kunali chidwi chambiri chimene chinabwera anthu atamva kuti zikufuna kuyamba. Chidwi chimenecho chinazamba kumasisitika atazamba kumatuluka mafigures. Figures. Mukuzanena kuti license, let's take ya medicine yo, 7.5 million, inayi 1.5. Kodi mukufuna kuti Amalawi eni ma indigenous asalowemo mu game iyi? Kodi ulimi ungu anthu olemera? Zikomo kwambiri. And ma concerns titatulutsa ma fees, ma concerns amene general public anapanga raise ndi genuine concerns, zomveka ndithu kwambiri. Koma ndi chifukwa chani tidafika pa ma fees amene aja? Titakhala pansi kuti tsopano tipange roll out, tinayang'ana anzathu amene akuchita in the region or outside the region. Titayang'anayang'ana maiko mwa anzathu, tinadzapezeka kuti mwachitsanzo dziko ngati Lesotho, kuti upeze license ndiye kuti ulipire $50,000. Zimbabwe, I think it's almost the same, about $50,000. Dziko lina ndaliwala, ayipanga peg medicinal license pa $250,000. Ndimamva imeneyoyo, and in fact ndimamva mphekesera yoti some places, is it America, it goes to even $1 million. Maiko ena it's more than that. Ndiye A license? Yes. Ndiye ma technocrats athu atakhala pasi nkudzaona kuti, ah, koma ifeyo tikane kuti okay, anzathu in the region ni ma fees amene akupanga charge ndi awawa, ndife tikatenganso omwewo Sitiyamba apo. sitikwathandiza Amalawi. Eti ifeyo tiye yathu ititsitse. Ndifeke tina anapanga settle pa 10,000 for medicinal. Dollars. Dollars. Ndikupanga 2000 dollars imene 1.6, nthawi imene it was 1.6. Koma ife sitimayendera fluctuation ya kwacha. The 1.6 ya industrial, eti chifukwa kuti Pamene mukutanthauza kuti 7.5 million it's stuck there irrespective of movement ya kwacha. Okay. Ife timayisiya popo, sitimasintha And kwambiri. mitengo yanu ili Malawi kwacha? Both. Tinapanga quote ma US dollars, koma equivalent Malawi kwacha mwana amathodza apereka Malawi kwacha. Chimene tinapangira quoting ma dollars, nangasi pali tisonda ambiri amene Yeah, international, amasonyeza interest, ndi amafuna ati how much in US dollars. Koma anthu akamapereka soda amadzapereka ma dollars, anthu akamadzapereka amadzatipatsa Malawi kwacha. Yeah, ndiye zimene zinachitika kuti tibwere kuma fees ngati amene aja. Koma anthu atadandaula, tinakhala pansi, titakambirana kambirana, naona kuti okay, I think timve zimene akudandaula anthu. Pachifukwa cha chimenecho pali proposal yonena kuti nthawi imene board ikumane, kankuti yakumana, I think tikupanga conclude kuti titsitseko fees ya makamaka ku industrial. Kumene kuli kophwekerako. Yeah, and pali zifukwa zomveka bwino ndithu kuti ku industrial ko tiyambe kuipanga treat ngati kuti ndi just an agricultural plant. Nde board ikakumana, tikagwirizana ndikuti tidzalengeza kuti a industrial ija tayichotsa apa, yafika apa. Singakhale zero chifukwa chakuti mu act imanena kuti anthu they have to pay a fee for the license. Ndikuti tikakayitsitsa pakakhalabe ndithu ka fee kuti anthu atani, apereke. Koma medicinal imeneyoyo sitigwira msanga pakali pano pa zifukwa zakuti pali chiopsezo chonena kuti tikanguti popeza anthu anena kuti yadula 10 basi 10 atiyambepo, pezeka kuti anthu enadi chifukwa yatchipa kwambiri. Thamanga sanafune kuti atsatire ndondomeko yofunika, alima, mwina apeza market, chifukwa palipo mamaketi ena ndionena kuti wina amakhala ndi market yake yake yodziwa yekha. Ife tipanga chilichonse chofunika, timpatsa mapemiti onse, anyamula mbewu yake ija, akakafika kunsika ikapezeka kuti it's below the required standards. Ikanguti yakafika kumene kujako below the required standards ku international market, ndiye kuti akangoibweza imeneja, ndiye kuti market yanu kudziko kwanu kuja yatsekedwa. You will never kukagulitsa kumaiko akunja, chifukwa munabweretsera ma products oti anali substandards, not to the required standards. Straight away kutsekera. Straight away, ndipo sakambaso kawiri. Ndiye timaona kuti ndi bwino kutseka dzikolo. Simungatumizenso, palibe. Palibe pharmaceutical imene ingakugula. Madziwa anzathu ali connected. Ma pharmaceutical companies are well connected. Ungopititsa, tilekeza kuti off-taker wina wagula bwinobwino kunoko, ife tampatsa, mbali yathu tathana nazo. Wanyamula ukalowa ka American market, ka European market, ku pharmaceutical company. Fa zikakafika kumene kujako, suti amangofika ambogwiritsa ntchito nakasi, ndizinoti anthu zikapanga consumer, akapanga mankhwala, ndiyoti akuyena kukapanganso test. And even processing. Yes. Ndi akakapanga ujeni analyze product, kudzapezeka kuti Ili below. Muli ma chemicals onse analima, anathira feteleza, soils amene anagwiritsa ntchito zosagwira bwino, anapanga zakuti zakuti. Fa zathu aja akadziwa ndithu ma impurities ali ali ma metals akapeza amene muja. Zikakangopezeka zimene zija, they will blacklist. Ndiye kumakhala traceability, track and trace. Inachoka, inabwera kuno, inabwera ndani, inabwera nduyu, uyu anayiyendesa bwanji, ananyamula nduyu, inakafika ndani, dzafika kumalawi, analima kumalawi kuno ndi ndani, ndi awa, anakalima munda wakuti, munda wakuti, ah, okay, x. Ndiye kuti medicinal cannabis wathu tatseka market internationally. Olo tinene kuti tili ndi Malawi Gold, the famous one will not sell. Ndiye timaganiza kuti ku medicinal kuti tikhalebe, anthu atimvetsetse, tikhalebe very strict mpaka na tifike ma level okuti tapeza, tafika ma required standards. Tikafika pa required standards paja, tatumizako product yoti it has been accepted internationally, then we'll say, "Okay, I think now we are ready to go." Koma kungoti tingomasula kuti, "Hey, limani kana medicinal cannabis mame mungalimira, msika ulipo, tumizani," or kungoti itumize pa South Africa pomwepo, ikakangopezeka kuti ili all those impurities, analysis yathu si imene amafuniramo, ndikuti taononga market ya medicinal, ndikuti sidzagulitsanso. Ndi it's better to be cautious panopo, titsate zimene zikufunika. Nchifukwa timalimbikitsa Amalawi kuti let's go industrial first. Amene munthu mulibe capacity yokwanira ukuku, let's go industrial. Tikapanga develop ku industrial kuja ndikupanga build ma capacity yathu, amene angakwanise, then they'll go into medicinal, chifukwa medicinal cannabis on average, minimum investment kuti for you ukwanitse EU standards, American standards, Australian standards, minimum requirement ya investment, you need minimum base, bare minimum, you need pafupifupi $3 million. Aiona imene medicinal, eh? Koma inake wozidziwawo amanena kuti a fully fledged medicinal plant ndi above $10 million. So ndichena kuti capacity imene tidakalibe pakali pano, koma suti sitingakwanitse. We can, tikozokwanitsa titakuti tayambapo panga build ya. Pafunika knowledge yokwanira kwa alimi athu, pafunika knowledge yokwanira even ku anthu amene angakhale ndi ma facilities opanga extract ma oil ndi zina zonse, pafunika knowledge yokwanira pa seed, ndingoti agronomy yonse, eh? Ndi bwino kukhala strict koyambirira kuno. Zikuoneka ngati tinkhanza, koma tikukoza mawa. Imeneyi ndi program ya The Plan, kufikani kuchokera kunoko ku Times. Dzina langa ndi Patrick Kankwatira, ndikucheza ndi Boniface Kadzamira amene ndi chair wa CRA, Cannabis Regulatory Authority, amene ndi bungwe limene likuyang'anira ulimi umenewu wa chamba chopangira mankhwala komanso ndi zitsulo zina. Titenga break pang'ono, tibweranso posachedwa. Chabwino, takulandiraninso ku chigawo chathu chomaliza program imeneyi ya The Plan. Program yathu lero tikukambirana za ulimi wa chamba. Chamba chake ndi chichi chopangira zinthu zina zosiyanasiyana, makamaka pali mankhwala ndi pali industrial cannabis. Matchulapo za malicense 120 chakuti amene aperekedwa kwa magulu osiyanasiyana kuti akhoza kuyamba. Pa anthu amene wawa, ndi angati amene akonzeka kuti chaka chinocho, cha season inoyo? By the way, season ya ulimi umenewu iziyenda bwanji in terms of miyezi yake? It's just like imene chili chimanga or mbewu inayonso tikakamba za rainfed? Ya, tikakamba za rainfed ndeti iziyenda ngati imene imayendera mbewu iliyonse yofuna mvula. Koma kwa amene ali ndi capacity akhoza kupanga 2 to 3 times pa chaka. Okay, za irrigation. Za irrigation. So funso langa linali lokuti mukayang'ana pa malicense amene wawo, amene ali ready kuti panopo akupita kumunda, kuti tiyembekeze kuti timvano za anthu kuyamba kukolola, ndi angati? Aha, zikomo kwambiri. Ndisanayankhe kuti ndi angati, ndingofotokoza nchifukwa chani tili ndi amene wowo. Titafotokoza muja, ndafotokoza kuyambira muja, tapanga roll out, anthu apanga submit ma application, anthu afuna, ali ready kuti akadzale tsopano mbewu ije. Napezeka kuti ma off-takers amene anasonyeza chidwi kuti akhoza kugula anali ndi ma specifications amene amafuna. Right, yes, I think pamenepo mfundo imeneyo tiyilowe. Eya. Ndiye zinadzapezeka kuti akufuna, so far pakali pano amene asonyeza chidwi ndi anthu amene afuna hemp oti anthu apange produce, awagule maluwa amati for passion flower for CBD oil, right? Ndi seeds eti, kuti azikapanga ma cosmetics oils and what have you, nga grain eti. Kapena kuti seed. Kapena seed. Imeneyo ili ndi zochitika zake. Ndiye mumatha kukolola maluwa eti, nakusonyezani maluwa ndi zizizi. Chabwino. Ehe, maluwawo. Maluwawo. Ndi malonda padera ndi dera. Malonda aso apadera dera. Mwayamba ndi mbewu, nthangazo ndi malonda. Ndiye pali maluwa. Ndiye pali maluwa ndi malonda. Ndiye pali khungwa lake lija. Oho, lakamtengoko. Kamtengo kamene kakabweresa. Kamene kaja. Khungwa lake lija ndi malonda asopayo. Khungwa chimene timazulachi. Ehe, chikopa chake chija amachitcha kuti fiber. Chimene chejachiso. Ndi malonda. Malonda aso pawo. Chistem chake chambo chisa fiber ija. Mtengo. Chistem chake chija ndi malonda aso paokha, masamba ndi malonda aso paokha. Ndiye amene apezeka kale pakali pano, amene apanga engage ma cooperatives. Pamene popo mukutanthauza ogula. Ma off-takers, ogula. Ndiyeno ogulawa amayeneranso kudzika m'magulu kuti ife tigula, koma tigula chakuti. Amakuwuza kuti ifeyo seed yathu ndi yakuti, tikufuna mutilimire, tidzakugulani nthanga, seeds eti, kapena mutilimire, tidzakugulani ma flowers eti. Ndi chimene chinadzachitika nchonena kuti anthu akonzeka, afuna olima, asonkasonka ndalama kukalipira ma fees achatada. Anthu akhaudata ndi odula, anthu analibe. And mukhoza kukhala shocked, ine I was shocked, ka cooperative kena kakumudzi, akumudzito enene, anakwanitsa chilichonse ndikulipira, anali ndi chidwi chachikulu kwambiri. Tsopano anthu aja alipira, tsopano tiyeni tikayambe kulima. Wogoloja akunena kuti okay, seed ilipo, koma seed iyo ikufunika 50 cents kanthanga kamodzi ka grain. 50 cents, ndiye kuti ukwanitse 1 hectare umafunika 8 million Malawi kwacha. Mukawerengera timaujeni, tinthanga timene toto. Fa Timaseed to. pa hectare paja umafunika pafupifupi 20,000 grains. Yo. Ndiye ukapanga masamu imabwera 8 million. Imeneyo mbewu? Mbewu yokha imeneyo. Ndiye amakuwuzani kuti okay, tifuna mbewu imeneyi, mukakadzala musakaidzale open space, ifa tikufuna kuti malo akewo adzakhala osamalika, mundilimire mu greenhouse. Ndiye mukhoza kuona kuti mulimi wakumudzi wakonzeka. Wadzigubuduza gubuduza, wapeza pafupi License. 2 million ya license. Analibe maganizo okuti akufunikanso ndalama zina akagule seed, analibe maganizo kuti afunika ndalama zina So pano akayike ma greenhouses. Ankati kuti seed yo akayipeza ikhala yotani? Amaona ngati azigula chimanga ujeni G7. Chifukwa nene kuyamba kuja kuti I think kumafunika tinakadzipatsa ka period kena kake kuwaunikira anthu, nkuwauza zofunika kuchita tisanayambe kuwapatsa ma license. Ndiye tinadzapeza kuti tapereka ma license, now training ikubwera, anthu atenga kale ma license, anthu ali kale geared kuti alime. Ndiye iye apa pali mulimi wasonkha 2 million, wakapeza license as a cooperative, akufuna seed, chifukwa lamulo limanena kuti mukamapereka application yanu munene off-taker wanu. Ndi akupita kwa off-taker uja amene anamulemba mu application muja kuti ine ndikhala ndikulimirani, mudzandigule. Ndi afuna seed, ndamuuza kuti seed ilipo, pafunika 8 million ya hectare. Per hectare. Mulimi alibe. Apart from that, tikufunika mukatikire ma greenhouse chifukwa funa ikakhale yosamalika. Ndiye pali wina kuti okay, ife mukati imene ya grain open space kunja, koma kulima kwake iyi ya grain sifuna mvula yambiri. Ndiye kuti simungadzale January, simungadzale February, mukafuna kudzala nditi mudzale March kapena April, madzalo ochepa chifukwa ndi ya grain. So mukhoza kuona kuti mulimi anakonzekera October, November, December, ready kuti apange zimenezo. Ikukafika awo apezana ndi ma requirements awa. Alimi athu ambiri analephera kukwaniritsa. Nchifukwa kena dzapezeka kuti panali kudandaula mbali ya alimi kunali komveka, komanso kumenenso khako anthu amvetsetse zofunika zakezo. Nangasi womugulayo mukamanda kumpangira zimene akufuna, sakugulani. Ndiye Kodi tsopano imeneyi tidziwiretu, is this contract farming or what? Kapena tikhoza kuterotu? More or less. Zikuoneka kuti ogulayu ali ndi say tu yamphamvu. Ali ndi say in terms kuti akuyenera kukuwuzani kuti ineyo ndikufuna ndidzakuguleni chakuti, koma kuti ndidzakuguleni mbewu imeneyo, mudzandilusire mbewu moti mwayilima motere, eti? Ndi zimenezo zimene zinativuta kwambiri kuti anthu alephere kupanga roll out. Ndiye anthu ena anamvetsetsa, eh? Anthu ena kumvetsetsa kunavuta, eti? Chifukwa adzafika onena kuti zinadzaoneka ngati kuti so makampani ndo takungwanamiza alimi, afuna kuwabera, kutani kutani. Ife ngati CRA pamene tikuchita, ndiye no, munthu olira simugwira pakamwa, umangoyenera kumvetsetsa. Ndiye ma issues amene atatuluka, tinaona ku CRA kuti okay, tsopano tinapanga ma regulations ndi selection criteria tinazo. I think panopo tipangenso njira tikhazikitse ma regulations opanga guide ubale umene uli pakati pa off taker kapena investor Ndi mulimi. ndi mulimi, kuti ma cases ngati awo amene taona achitika apapa, kuti munthu sanakonzekere, kena nguza kuti ufuna kupangeza kuti zikhala zili well guided. Ndiye that, I think, process imene pano it's almost complete, kuti tikhale ndi ma guiding principles onena kuti okay, ife mukamalowa mugwirizano, tsalani izi. Tsopano chopasa chidwi pamene popo ndi chonena kuti ma license wa amalipiridwa pa chaka, sichoncho? Ndiye mmene mukuyankhuliramo, ndi zotheka kuti ma license amene atengedwa 126 wa chakacho chitha akukumana ndi zochitika-chitika, kutheka kuti salima. Ndiye license imene ichita expire wopanda production, kapena pamene pakhapota? And imene linali vuto lalikulu kwambiri, osati vuto kwa alimi okha ku Malawi, vuto osangakhale kuma investors. License validity. Iyi ndi vuto mpaka na panopo, ndi vuto chifukwa chakuti yapanganso contribute kwambiri kuti ma investors amene tinadalira kuti akhoza kubwera mofulumira alephera kubwera, chifukwa chakuti akunena kuti, "Ah, wait a minute, ineyo ndipange invest $1 million, for example, of $10 million, koma mwina sindili sure whether kuti license yanga ikhala renewed or not." Eh? There's that Ndiye uncertainty. Ndiye nditani? Ndi ma investors ambiri ali reluctant to come and invest in the industry chifukwa they are not sure kuti kodi inewo ndipange ndiyambe Future yake. ndiyambe invest imene a CRA andipanga renew? Chifukwa kuti ukhale ndi ka facility kuti kayambepo up and running, it's beyond one year. Yeah, by all means. By all means. Yeah? Ndiye imeneyo ndi vuto lalikulu. Ife sitingachite china chilichonse ngati CRA chifukwa chakuti that requirement ili mu act, osati mu regulation. Ina kati regulation, tinakasintha. Koma peza ili mu act, ife pamene tingachite, what we did, tinangopempha through our parent ministry ma proposed areas angapo kuti atengere parliament, a parliament akatithandize, akatisinthire. Koma in the interim, what we are doing, tikumanena kuti amene asonyeza chidwi, amene apanga roll out, okhawo. Ndipo point imene ndipanga emphasize, amene asonyeza chidwi, akusonyeza ka commitment, ayesetsa kupangako zina ndi zina, mwina preparation ya land, kupanga identify ma off-taker, ma agreements are there, amenewo tapanga consider, chifukwa chakuti act imanenanso kuti at renewal ife ya CRA tikhoza kuganiza kuti tipanga renewal kwa zaka zingati. So we are basing on that provision yonena kuti anthu yafika nthawi ya renewal, amene apange renew ma license awo akhala kwenikweni amene akusonyeza kuti at least Ali committed. Commitment ilipo, at least achita chilichonse choti ayesere, zakanikira apa, amene utapanga renew. Ndeti kumalembera makalata akafala ndoti watiuze kuti afuna kupanga renew, ndiye tiona zimene achita so far. Tikakhala tili satisfied, titi okay, awawa I think tenti apanga renew. Ndeti kumalembera makalata otero kwauza kuti tikupangani renew, say for 5 years, koma pazikhala annual subscription yake. Yeah, zimene tikuchita panopo, tikudikira kuti parliament tithandize tisinthe that provision. Madziwa anzathu azunguwa amakhala very skeptical ngati chinthu sichali clear, amakayika kuti wauza kuti provision ikulola, amati, this is the substantive act kunena izi." So imene inali challenge yayikulu yokuti inapanga impact progress madera osiyanasiyana. Just out of interest, act yathuyi inatuluka after what kind of consultation? Where chifano nthenya ngati zimene zozo, zinthu zimene zimayikidwamo, adapeza kuti kwinako zimakhala za mtundu ngati umene? Chifukwa chani? Because we are not the first people to start cultivating cannabis. True. Benchmarking inachitika, desk benchmarking, kozongonena, eh? Inachitika kwambiri. I think it was extensive. Okay, titadutsitsa parliament yoyamba ya 2014-2019, tidasiya pa kuti bill imene tinayipanga ngati private, ai napanga introduce private members bill, 2018 was adopted. Nde it was adopted by the House, nkuna kuti ipangidwe refer ku Ministry of Justice. Ndiye nthawi imene kuti tikupita kale kuma elections, nothing could have happened. Ndiye ku justice kuja, between 2019 and 2020, amayiunika, anayizukuta-zukuta bwinobwino ndikuyimalizitsa. I know kuti ma consultations analipo, koma ngoti simungathe kungokwanisa kuti muone nthawi zili chinthu chikakati ichi chili in practice, pamene mmadzoti, oh, kuti apa tinapanga overlook apa, tinapanga overlook apa. Koma ma consultations analipo ndithu within the Ministry of Justice ndi other stakeholders. Ujeni, identification, pamene nthawi yathu ikupita kumapeto, identification ya ma off takers kapena kungoti msika, marketing, ndiyo ili bwanji? Zikuoneka kuti ndi responsibility ya mlimi. Sikuyenera kukhala responsibility ya mlimi, and imene ndi area imene ili challenge yayikulu nga ankhale kwa ife ngati CRA. Zili ngati kuti mukufuna ma results pamene simunayikako any investment. Yeah, and it doesn't work, it doesn't happen. Ndiye chifukwa cha chimenecho tikuvutika kwambiri. Ndimakonda kuperekanso chitsanzo cha tobacco industry. Government itapanga adopt kuti tobacco akhala our main cash crop, anaonetsetsa kuti supporting institutions are in place. Ndiye kunali nkhani ya marketing yake, ma auction floors aja, kunali nkhani ya kupeza ma buyers, ndikuwapanga encourage, bwera ndzapangeni establish ma factories ani kuno, ndi malimbe leaf aja, machani machani machachani. Kunali training schools, achina ngati R8 chanchani, even kubunda I think kunali ma Ma courses courses. Aza tobacco. Anali well prepared, fa anadziwa kuti this is the industry tifuna kuti ikhale backbone ya dziko. Zimene zonse is not the case with cannabis, yeah. Ndiye titangoti tingopanga refocus nkunena kuti, okay, it's a huge industry and that one I can challenge, it's a huge industry with huge potential, koma without any investment. Ndiye tikudikira ma results when there's no investment. Investment mbali ya training, knowledge, infrastructure development. Even ife ngati a CRA tikufunika tikhale ma equipments ena according to the act, like for example laboratory facilities. Tizifa imafunika tipange test each and every level. Nkhani ya track and trace, tikufunika tikhale on top of the game, eh? Koma tilibe ma facilities, tilibe ma extension workers, to train anthu, eh? Chifukwa ngati anthu akulima across the country, anthu sangamachoke kulilongwe every day ukayendera anthu kuchitipa, kandi kunsanje, kandi kuti stage iyi muli pati, stage iyi muli pati, stage iyi zasidi. Tikufunika tikhale ndi anthu station madera angapo, eh? Ndi ifenso ngati ku CRA tikufunika ndithu tikhale ndi capacity yokwanira. Koma without capacity yokwanira ngati CRA, without training yokwanira kwa azilimi athu, without investment ina kupanga invest in terms of finding ma markets athu oti identified by government, created use by government, change ikhala yayikulu kwambiri. Lerolo timalizira pamene popo. Ndimacheza ndi Mr Boniface Kadzamira. Iwowa ndi chairman wa Cannabis Regulatory Authority, CRA, bungwe limene lakhazikitsidwa ndi boma kuti liyang'anire ulimi umenewu wa chamba, chimene ndi chamba chopangira mankhwala komanso zinthu zina zosiyanasiyana. Nkhani iyi ya chambayi ni nkhani yayikulu kwambiri chifukwa chakuti ni nkhani yatsopano. Ndiye zimene taziona pano ndi zakuti sizingatheke kuthana nayo nkhani imeneyi mu program imodzi. Ndi chifukwa chake tagwirizana pano kuti sabata yamawanso tikumana kuti tipitilize kukambirana za program imeneyi. Malo mwa onse kuno ku Times komanso mlendo wanga Boniface Kadzamira, ndithokoze kuti munali pamenepo. Tikumanenso sabata yamawa. Zikomo.